оланныд! Ми пӧся чолӧмалам тіянӧс 26-ӧд карса челядьлӧн «Ёлка» фестиваль вылын. Сиам енбиа челядьлы водзӧ уна вермӧмъяс, видзӧдысьяслы радлун, а ёлкалы водзӧ сӧвмыны да гораа кывны. Добрый день! Мы рады вас приветствовать на 26-м ежегодном детском фестивале творчества коми народа «Йӧлӧга». С первых дней своего существования наш фестиваль зарекомендовал себя как востребованный и престижный культурный форум, участвовать в котором стремятся детские коллективы детских садов и школ города Ухты. И, конечно, он стал настоящим праздником. У фестиваля «Йӧлӧга» есть своя особенность. Не исключение и нынешний фестиваль. Он проходит в режиме онлайн. Желаем участникам вдохновения и сил, зрителям радости, а фестивалю «Йӧлӧга» долголетия и поступательного развития. Считаем детский фестиваль «Йӧлӧга» открытым. Муса, мича, мелі кыв, кодӧн сёрнитны ме кужа, тӧдан, ме ӧд коми ныв. Медся мича муын чужи, кӧні вӧр-ваыс тэн ёрт, коми вылын сёрни кылан, коми муӧй менам горт. Комиӧн тшӧтш лэбӧ сьылӧ, ставыс дона, ставыс ас, Эжва ю и Парма верӧс, коми кывйӧн сёрнитас, му и ва и весиг нӧрыс. Быдмы, сӧвмы, коми кыв, писькӧдчы том сьӧлӧмъясӧ, медым дзикӧдз эз бӧр сыв, медым вӧлі мича асыв. Мича оланныд, рассказываем сказки. Приготовьте ушки, глазки. Скажу я вам, ребята, сказку. Ну, не сказку, а стих. Не стих, а может быть даже песню. И не я, а сказочник домовой. И не сейчас, а за столом да за чайком. Вот потешке и конец. А кто слушал, молодец. У меня для тебя и подарочек есть. Вот. Так это же настоящий туесок. Мой туесок — чистое волшебство. Он песни, пляски и сказки. Туесок, туесок, свит из берёзы поясок. Свита, свита, снегами умыта. Хочу, чтоб весна к нам пришла. Шоныд каркыд тулысын, лӧсьыд майбыр овны, сьӧкыд кына пасъястӧн пасьтавны оз ковны. Кутшӧм дельнӧй челядьыс. Ой, кутшӧма мича лыддьӧныс, да сьылӧныс, да йӧктӧныс. О! А тэ зэрмӧй гудӧка, гораджыка гудӧка, а ме пета йӧктыны, оз ков майбыр тшӧктыны. Акулина, Акулина, Акулина меланьджык, ӧтлаын тэ гажаджык, но супалмӧй таланьджык. Лолыд гымӧс лыбавлӧ, кокӧд вылӧ кыпавлӧ, абу сурысь винаысь, миян костын инаыс. Акулина, Акулина, Акулина меланьджык, ӧтлаын тэ гажаджык, но супалмӧй таланьджык. Некод абу зырысьыс, миян костӧ пырысьыс, то паччилам, то пыда, шуӧны, мед сопӧтай. Акулина, Акулина, Акулина меланьджык, ӧтлаын тэ гажаджык, но супалмӧй таланьджык. Бурдӧ рытнас колльӧда, веж йирсьытӧ мольӧда, окышта да гашкӧда, вашкӧда. Акулина, Акулина, Акулина меланьджык, ӧталаын тэ гажаджык, мусуканӧй таланьджык. А тэ, зон мой, гудӧка, гораджыка гудӧка, а ме пета йӧктыны, оз ков, майбыр, тшӧктыны. Акулина, Акулина, Акулина меланьджык, ӧталаын тэ гажаджык, мусуканӧй таланьджык. Акулина, Акулина, Акулина меланьджык, ӧталаын тэ гажаджык, мусуканӧй таланьджык. Менам уна чача, ош да руча, кӧин гача, машина, вертолёт, куим пыж да вездеход. Кутшӧм замечательнӧ челядьяс, зонкаяс да нывкаяс, талантливӧйӧсь. кутшӧм мичаӧсь да, кутшӧм дельнӧй паськӧмаӧсь да. Ой-ой, нин завыль жӧ, ми нин дзоляна сідзи куш. Мый нӧ тайӧ, мыйся мич, шондір эма, вадор вич? Югыд дзоридзьясӧн тыр, кӧть эн дугды, видзӧд пыр. Мыйся дзоридзьяс нӧ тайӧ, нимкодьлун да радлун вайӧ? Дерт жӧ, тайӧ купальнича, медся уна, медся мича. Косил овёс. Где овёс? Журавль склевал. Вот-то диво. А где журавль? Медведь угнал. А где медведь? Чужан кывйӧн ме лолала ола. Чужан кыв менам олӧмлӧн мич. Мукӧд кывйӧн, дерт, сёрнитны колӧ. Сӧмын ас кывйыд сьӧлӧмлӧн лич. Молодцы, ребята! Дай вам Бог ещё выучить да нам рассказать Да мы послушаем с Егоровной, да? Нам очень понравилось. Да, Фёдоровна, зэв ёна кажитчис. Мича, мича. Уна йӧза, пуктав турун вуджны тӧв. Сиктлӧн уна ыж да кӧза, сиктлӧн уна мӧс да вӧв. Сэні-тані видзис гора, йӧзлы нюмъялӧ кӧ лун. Кодкӧ весиг Енлысь корӧ, медым таті зэр оз мун. Гӧгӧр чышъян, гӧгӧр дӧрӧм, гӧгӧр лэдзъяс, гӧгӧр юр. Пажлун дырйи чӧскыд шӧрӧм, кӧдзыд ырӧш ёна бур. Позьӧ гижны дзонь поэма, но ме кывбурысь ог вудж. Сиктӧй лоӧ ыджыд нэма, тадз кӧ тӧдӧ ассьыс удж. Коми муын чужим, быдмим, чужан муын челядь быдтім, век на тані олам-вылам, нимкодь сылысь, комиӧн сьылам. Юргӧ тані коми сьыланкывъяс, сёрнитӧны комиӧн зонъяс да нывъяс, ачым коми, рӧдвуж коми, комиӧн гӧгсьыв. Коми чужан кыв и опыт, Коми муын меліаньяс, медся-медся сарафанъяс, чужан муын медся бур, шуам вылас кыпӧдӧмӧн нюр. Юргӧ тані коми сьыланкывъяс, сёрнитӧны комиӧн зонъяс да нывъяс, ачым коми, рӧдвуж коми, комиӧн гӧгсьыв. Коми чужан кыв и опыт. Миян мича Коми му, миян муса Коми му, вед ми радейтам тэнӧ, тэнӧ, тэнӧ. Миян мича Коми му, миян муса Коми му, вед ми радейтам тэнӧ, тэнӧ, тэнӧ. Мы старались не напрасно. Сказки, песни, танцы кончились прекрасно. Конец. А кто слушал, молодечьяс.